Khud santi maya, chakri khlai ang khe bwswk thwi se thangkha mo. Wngkha hwnkhe ang jotono sana muchungo je tabuk ani slai je chwrai chwrai sikla bwsa bwsa chini borok, chini bukung bara chini borok je borok khasiya ang haino deranai tongnai bwskango joto hamjakma somoi ba chwrai boyoso to jotono tongthokma bara joto kebo bujiya ba uansukya je bobishoto tamo wngnai uansukya. Je tini ang sana muchungo, jotono koina muchungo ba sana muchungo je ano ang tini social media kawi no jotono sawi ang joto nukthung hwnwi no saka. Ang saya tongwi tai paiya, lachibo paiya, kiribo paiya, haini bagwi ang jotono sao ba ani borok, ani joto takhuk bukhuk ba je chini bukung bara rok kunu din Thuruksa ba Muslim ba Hindu kaijago kunu din santi maya. Je santi manai to mano, besibak chwng santi no maya wngo. Tini ang chakri khlai se khud omo tei sata jagwi pito jagwi tong ang khai. Kintu ang jotono sana muchungo kunu din omo tei lama takrung takro thung je ang tini derama hai, tini Muslim chwla nawi omo tei sata jakma hai kebo ta sota jak thung ba uansugwi kunu kebo bwrwi phano je onno jat bai nayani simi ani kokno thaisa muito manthung je ang tini chakri khlaibo khud police o ang aini hi chakri khlaibo onno department chakri khlai phano kintu ang onno department ya police o hi khlaibo kintu police o khud chakri khlaibo kintu ang o aini bisingo ba on satamo pidokmani bisingo ang bakhugwi maya. Sir songno jokhon sanai ang laithoma kokno to tisawi tai case khai maya, file khlai maya, hai khlaibo ang satogwi nije kosto kosto bugwi mokol muktwi kwlaiwi sob somino ang kosto man tongo. Hingkha hingkhe aboni bagwi jotono sana muchungo jahate kebo lama takro thung, omo tei hai lama rok tai kebo ta kubul thung, ani kokno joto nugwi, ani kok khnawi nugwi joto buji thung je borokni jat, buini jat nakha hingkhe bwswk kosto man, bwswk satojak, haini bagwi ang jotono sana muchungo. Tabuk pressure, mentally pressure rio, nijini sakni lengta photo rohorwi kok bisi bisi swi rohoro ano. Hingkha hingkhe tei onek pressure o tongo, butharnai hino domki rijagwi tongo, kiriwi lachiwi tongo ano, o jagani bagwi ang bachok manani bagwi ba ano ang support jotoni oro sano je bo je jaga phano Jusen Miya Pudar ano bodnam khainai, joto bini kokno biswas ta khlai di, joto ano support ridi, jehetu ang o jagani nokhoi thangmana dei. Abo jaga Jusen Miya Pudar bini nok ba bini jibon bono je satokmani abo no, abo jaga hwnkhe norok se, norokni tabo ang sorgo o se tongma hai se. Masakha. Je ang bono nambaimani pore sapta kaisa santi man tongo. Sapta kaisani pore 3 mas rok kakha hwnkhe ano rang rok dabi khlaikha 3 lakh. 3 lakh dabi khlaiwi bo ang babano sakha. Babano sakha hwnkhe babano bo khud sakha. Baba bo sakha rimaya, ang bo rimaya. Chama somoyo ani chwraino brang kok haya sao. Buma bo phaisingo lota pata chawi tongo. Tabo ani singo nung arok mui baharok tongharok sungkhe chadi tipuinya kha kha hinwi brang abdi khe sao. Dege o ani chwraino brang suda kha. Kwbangma samungno brang nogo birokto khaio, kok haya sao. 50,000 rwkha. 50,000 ribaimani pore hwnkhe je maphuru simi khusi, a 50,000 maphuru simi khusi, abo rang paikha loge loge no taisa pressure rio. Bo emon babe satokha je bo first time o Dharmanagar Kodamtola posting, Dharmanagar Kodamtola posting tongphuru bo ang bai sapta kaisa ni pore bo suti thangkha, suti paiwi jodi posting o thangkha aphuru o bini mejo bai tongo, mejo bai ni bumung hwnkhe Hussein Mia Puddar, Forest Department o chakri khlaibo. Bo Forest Department chakri khlai hwnkhe bono saiklango, "Bai, ekhon ami jaiga, ekhon tumar pala," hinwi saiklango. Kintu abo kokni ortho ang tamo saimaliya. Ulo tongte tongte abo bini bwta mejo bai ano omo tei khlaibo, bebohar khlaibo. Ano bo ador khlaibo. Mona tumar lagi ami nupur kinya dimo, churi kinya dimo, chain baniya dimo. Tumar jamai to chakri kore matro, tumar kichu dite pare na hai hinwi rok sao. Hwnkha hwnkhe, amo tei sabaimani pore hwnkhe, tophano bo ador khlai hwnkhe ador ni moto nang bo tongo. Hwnkhe aste aste borokni ador kintu alada se. Hwnkha hwnkhe bono first time o koprom kha mai chaphrugo, mai ekloge chai tongo, mai chaphrugo bo ano sao, "Nwng bwrwi naithok. Nwng tribal bwrwi phano bwrwi belai naithok. Ani buphayung prothomo nono na tiphrugo ang jolemani naina muchungya. Ani buphayung no jolemani, jokhon nono nukha aswk khe naithok, aswk khe hamjakha, chini Musulman bwrwi phano amo tei bwrwi naithok kwrwi," hinwi ano amo tei lub nugo, kok sao. Hwnkha hwnkhe ang tophano patta riya chup khe tongkha, hwnkha ulo khe bo bachai se phaikha, mai chai tongmani bachai phaibo ano motom sungkha. Romwi motom sungkha, hwnkha hwnkhe ang bo mai chai tongmani yagra yakbwi no mai tongo, mui bo tongo, ani yago kwbajak, abo thapra phungsa rikha. Thapra phungsa ribaimani pore hwnkhe bo abo ani mejo bai bo thangwi buma buphano thang saikha, Suchinta ano thapra riwo hinwi. Hwnkhe bini buma bupha tamoni bagwi thapra riya, abo jachai khaiya. Ano ulta kutugo je ograno man sonman riya, thapra riwo hinwi. Hwnkha hwnkhe amo tei sabaimani pore hwnkhe ang kapkha, ani bwsaino phone khlai sahorkha, bo Dharmanagar o tongo. Sakha je nini bwta ano omo tei khlaibo, ano romwi rok romna naiwo ba romwi motom sungo, ang thapra rikha, hai pore nini ma ba kwtugo, hwnkhe ani bwsai mwnwi se tongo. Sao amar bai emon na hinwi sao, hai se mwnwi tongo. Wngkha hwnkhe ang pal maliya hai phano, bo age bo sai kwlangkha, bai ekhon amar ami jaiga turpala, wngkha hwnkhe abo kokno ma muitu man tongo. Hwnkhe abo sai kwlangmani pore bo omo tei gotana wngkha hwnkhe abo kokno muitu manwi bono sakha. Kintu bwsaini hoite bo kuno din bo tano kok thaisa bo hinya, tar mane borok joto ek loge. Bwta bai bo bai joto kok chajak je ang bai tongdi chadi hai. Wngkha hwnkhe aroni pore hwnkhe koyek din pore khe tongkha. Abono taisa kwtujak ani bwsaino bo sai khnaya. Wngkha hwnkhe tongrakha 2-3 din pore hwnkhe taisa ang nok hui tongo. Nok hui tongmani pore hwnkhe bo taisa phaikha. Phaiwi ang nok hui tongphuru uklang tei ano phaiwi kwbak phaikha taisa. Kwbak ano khado dak karikha. Dak karigwi mani pore hwnkhe ang bo je mamotwi hai khlai phano ang dak karigwi bono yogwi no phataro nokhorkha, phataro nokhorwi ang chirigwi joto, chirigwi kapkha ang. Chirigwi kapmani pore joto elakani borok phaikha, joto elakani borok phaiwi borokno hinkha. Tamni bagwi norokni borok osringkholota. Tamni bagwi borokni Muslim, borokni thuruksa, mane aro Hindu, Muslim jotono phaibaikha, tribal joto phaibaikha, phaibaino no hinkha. Tamni bagwi omo twi ong, omo twi bebohar khlai poribaro man sonman kwrwi norok hinwi borok kutukjakha, parani borok hokra jagra bai kutukmani pore hinkhe aphuru o bini, ani bukra Josen Miya Puddarni bupha bwsalano bukha. Agele buya, tabuk buibai hinjakmani bagwi bwsalano bukha. Buino loge loge joto songsodon khlai salaiwi aro kisa thagrakha. Thagramani pore hinkhe ani bwsaino taisa ang phone khlaikha. Nini bwta taisa tini omo twi gotana khlaikha ano samani pore hinkhe bo sao ano, ang sario phainai, naisawi tongdi, ani bwtano phaikha hwnkhe ang buphainai. Hwnkhe buphainai saphaimani pore hinkhe ang taisa sakha ani bukra bukrajwkno, ani bwsai phai tongo, phaikha hwnkhe bini bwtano buphainai. Hwnkhe borok loge loge kirijagwi bwsala abo mejo bai ano kopromnai forest chakri khlainai Hussein Miya Puddarno bedin khawi auto reserve khlaiwi nokbara rohorikha, jehetu phaikha hwnkhe bejal wngya twi. Rohori baimani pore hwnkhe bo phaiwi tai ang sari phai sokphaikha ani bwsai. Phai sokphaimani pore hwnkhe ang mai song tongo ganti nogo. Mai song tongmani pore hwnkhe buma bupha nok bising tongo bura buri. Aro thangkha borok tamo tamo jani phai sokphai buma phai kok salaikha. Salaibaimani pore khe kwchangma kunu wngliya. Tai kunu pet sobdo thaisa bo kwrwi. Hwnkhe ang mai song tongma thangwi bo taisa ano kwbagwi sakha. Kunu wngliya ma ba sason khlaikha, ma ba khlaikha, tai kunu wngliya. Bo bwsaini kortobo hoite, bwsaini palon hoite, bo bwtano thaisa bo saya, bwtano phungsa bo buya. Tokphano borok hamlai thangkha, ano tai khailiya, hwnkhe ang tokphano tongrakha. Tongbaimani pore khe haikhe tongte tongte hwnkhe ang aphuru ang chakri rok maya kho, 2012 o hwnkhe ang chakri makha. Bukrajwk bukra ano aswk khe hamjagwi ang tongmani pore, jokhon ang interview tike kha hinwi khnao, nogo thangwi, jokhon ang thangkha, ani bukrajwk ani banda twi kutung muthungwi tongo, kwchangma din aphuru o. Thangkha hwnkhe ang bathroom o twi kutung lukhlaiwi rikha, bathroom o ano twi tukudi hinwi, hwnkhe bathroom phungo twi tukui tongo. Twi tukumani doga phiyokdi hinwi sao. Bathroom phiyokdi hwnkhe ang phiyogwi rikha. Phiyogwi rimani pore hwnkhe ani bukrajwk aphuru thangwi ani bwsak huo, ri nawi, saban nawi huo. Hwnkhe ani mokol muktwi kwlaikha. Aswk khe rangni lub, aswk khe lub bo tabuk chakri maya phuru ano kisa hamjakya, chakri to maya kho interview tike kha hinmani pore bo se. Pore ni khai aswk satok pitogwi tongmani pore bo ano aphuru o sak huoi, saban bai huoi, ma, ma hiye hingo. Hwnkhe ani mokolni muktwi kwlaiwi ma kapkha. Aswk khe rang lub, chakri manani bagwi bo ano hai khe hamjago, chakri mayani bagwi hamya. Hinwi hai khe tongrakha. Tongbaimani pore khe hai tongte tongte hwnkhe 2012 wngkha interview offer mankha. Offer manbaimani pore hwnkhe ang, offer manbaimani pore hwnkhe posting join khlaikha training o. Training o join khaiwi mas kaisa paikha hwnkhe chwng to police department no full beton no mano. Aphuru ni simi joto beton bo se malik. Bo je sanmani ma rinai, bo sanmani riya hwnkhe kwrwikha. Kintu bo ani bagwi tlang thangnai, mangso songwi tlangnai, kanchwlwi kaisa kwtal pai tlangnai, tani bagwi ani bwkha nanani bagwi. Tlang thanai training o omo twi tlangwi ano rinai, hwnkhe bo ani oroni rang joto twi phinai. Hwnkhe riya hwnkhe bo buini bwskango siya, lachina siya, kirina siya, ano hai kutuknai, rang rok khitharwi rinai, sanmani mote maya hwnkhe. Amo tei hai khlaiwi khlaiwo. Hwnkhe training paiwi ang taisa Rosiabari posting makha, first posting, Dhalai district o. Rosiabari PS o posting tongphuru bo hwnkhe ano taisa aro o jotono kok hamya sitra mang sai tongo sob somoi no rangni bagwi. Hwnkhe mas paikha hwnkhe sob somoi nao. Last waisa hwnkhe bo ano sakha, 5 lakh loan tisai ridi. 5 lakh loan tisai bo rinani suya prothomo, hwnkhe ulo hwnkhe belai kosto wngkha hinwi ang bo rang 5 lakh tisai rikha ani salary ni hoite. Borokni nokni dolil rinani kok, house loan. Hwnkhe abo dolil bo riya, abo bank manager bai bo borokni nok gana gani, bank manager hwnkhe Hindu. Borok sinilaijak khlaiwi napaikha, hwnkhe ang soi rikha nakha. Jehetu jesuk phano wngthung bwsai se hwnkhe Hamwi se tongo, hwnkhe bahai khe hano hwnse ang naima tongo hwnkhe. Abo tei khe taisa ang loan 5 lakh tisai rikha. Nabai mani pore hwnkhe tokno 2-3 mas kaham khe tongo, abo rang paikha. Loge loge no rang tisai tlang phuru bo jokhon bank ni rang 5 lakh tikhlai phaikha, tiwi phaiwi nogo phaiwi sariwi ang Rosiyabari ni te tini rang tisanai phaidi hwnkha hwnkhe ang thang ani swi sara maya thangwi swi rikha bo tisai tikha. Bisna o achugwi sariwi hwnkhe ba rang khe tei tongo. Ang bo bundle kaisa 1 lakh bundle no kaisa nawi khe tekha. Gune kha, gune mani pore hwnkhe bo ano sao, segwi nawi rang no, ani yakni rang bundle nawi segwi sao ano, "Jibone taka deksotni, jibone eto taka deksotni, churi kore rakhiya dibo," tam tamo hin bisi khe kok sao ano kutugwi rikha. Othocho ani rang, ani 5 lakh rang tisamani ani rang kintu ano omo tei khe sao. Hwnkha hwnkhe ani mokolni muktwi kwlaiwi no ang taisa aroni konwi thangwi Gandhi nogo thang mai mui song tongkha. Song tongmani pore hwnkhe omo tei no thang rwkha. Hwnkhe je rang se tongkho ba, je paiya sak ba kisa le santi no tong rwkha. Tongmani pore hwnkhe abo rang paikha hwnkhe taisa ano sakha babani sompoti phalwi rwdi hinwi. Babani sompoti phalwi rwdi hinwi sakha hwnkhe aphuru khe ang sakha rimaya abo babani sompoti somoi wngkha hwnkhe chwngno bagwi rinai. Somoi phaiya khe tamo bagmaya hwnkhe torturing taisa hamya kok sanai, sitra kok sanai, buibi thudi jadi hinwi sanai, police jat kahamya, police jat bhalo na, tribal jat bhalo na, hai hinwi kutukjaknai. Busu khe hwnkhe omo twi swijong swijongwi taisa babano sakha, "Baba, ani chwla sao jaga phalwi rang rwdi," hinwi. Hwnkhe baba songbo sakha, "Somoi phaikhe bagwi rinai, tabuk riya." Hwnkhe baba se riya hwnkhe tai bahai khe rimanai. Hwnkhe jotono siwo hamya hinwi, angbo siwo hamya, hai phano bahai khe hamno naibo, kintu bini poriborton bo kwrwi, hamma bo kwrwi. Jokhon ang jolaiwi kagwi thangnai hinwi sao, aphuru khe bole bo ano sao, "Map kore dao, map kore dao." Yakung romwi khunumnai, khunumwi sanai, "Ang tai wngliya mo tai, tai khailiya, nono satokliya, rang sanliya, bo jamai bhalo thakle bhalo, taka borona," hai hinwi bose bujima hai kok sanai. Hwnkha hwnkhe sanai, "Nwngbo chakri khlaiwo, angbo chakri khlaiwo, chwngba khoroknwi chakri khlaiwo, chini rang chabaiya, swibo chanai kwrwi," hai hinwi rok sao. Hai khe buino khe sai sai khna rinai, kintu bising bising khe ano satoknai. Hai khe wngo, wngmani pore hwnkhe babani rang, jokhon ang babani jagano phalwi rang bono rwmaya, rwmaya wngmani pore hwnkhe bo ano sakha, "Tribal rok ba sinal, buibi thuyo bas, kunu bihik bwsai nangya, je kunu thumano duty thangkha hwnkhe officer rok bai thuwi rang riphaidi hinjago. Jephano ang rang se nangnai, nwng bahai khe khainai saimaya," hinwi sao. Hwnkhe tribal bhalo na, police er jat bhalo na, hinwi sao. Hwnkhe ang bwkha nango, bwkha sao, hwnkhe ani staff rok no ang sakha, Rosiyabari tongphuru ani bwsai omo twi hai, omo twi hai. Ang tamo khaina ani staff rok sakha ano, "Nini bwsaino buna de?" Ang sakha, "Ihi buya." Hwnkhe last porjonto ang baddo wngwi ani staff rokno sakha, "Ang osujjo wngkha, ang tai tongmaliya, tabuk ani chwla phaikha hwnkhe Rosiyabari o norok arrest khai phaisidi, ang tai bono jaga riliya." Hwnkhe borokno samani pore khe ang bo taisa ano bwkha nawi kok sao, "Ang tai wngliya, tai hai khailiya, ano maaf khlaidi," hinwi sao. Hinwi sawi taisa bo ano khoma sankha, ang taiphuru tai khoma riliya. Hwnkha ang bono sakha, "Naidi, nwng phaikha hwnkhe tabuk nok sibai se buna, ang tai nono jaga riya. Ani gana tai jaga riya, ani nono kagwi risinai," hinwi sakha. Sabaimani pore hwnkhe bo ano tai jaga maya ang phano phaile phairakliya, bo nije hamya khaima se gwnang khe phairakliya, ang domki ri phano somki ri phano bo kaham khe taisa phaikhamo, kintu bo aboni hwdi tai phairakliya. Phairakliya ni pore hwnkha omo tei khe satogo ano. Jephru o rang riya, aphuru hwnkhe bole bo ano, bo khud se sao je ano saida dimung, arekta biya kormung hairo sao. Hwnkha hwnkhe je nogoro phai phano ang kunu din santi maya, chakrini jibono ba suti maya bisi, 2 din, 3 din, mas kaisani.